hivyo tu haiko. So unatengeneza alafu tunaona hata iko na hii kamudia vizuri. Iko na kadibo. Iko na kamudia. So nishikia hapa. So unaweka ikiwa baada hii ya kamudia ndio iko saidi ya pere. Hiyo haina nguvu. Tuweke hiyo ingine pia. Kuna wale wako hapa na watahitaji pili, najua hivyo tena. Sasa tumefanya demonstration. Sasa dada yangu nifunge. Uone vile nitakuwa smart. Kati tu mdomo nini? Mdomo nini ndio ya mchati ya goroki aoni ende.